Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugünkü haberlerimize geçmeden önce malumunuz bugün 15 Temmuz. 15 Temmuz 2016 hain darbe girişiminin üzerinden tam 9 yıl geçti. Bu vesileyle vatanını canı pahasına koruyan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim bir daha memleketimize, ülkemize böyle bir acı geceyi yaşatmasın diyorum. Ve devamında bugün ilk olarak hep birlikte bir ABD'nin Ankara Büyükelçisi, aynı zamanda Suriye özel temsilcisi olan Tom Barak'tan gelen yok artık diyeceğimiz çıkışa gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde gerçekten de güzel ifadeler kullanmıştı Tom Barak. İşte Türk SİHA'ları dünyanın en iyi insan hava araçları demişti. Devamında işte YPG PKK'ya dair ABD'den daha önce hiç duymadığımız YPG eşittir PKK ifadelerini dahi kullanmıştı. Fakat bu sefer Tom Barak gözünü Güney Kafkasya'ya dikti. Zengezur koridoruna dikti. Yanlış duymadınız. Ne diyordu? Azerbaycan ve Ermenistan onlarca yıldır 32 kilometrelik yol için tartışıyor. Burada Zengezur koridorunu kastediyor. Biz de Amerika olarak diyoruz ki Zengezur koridorunu bir kira sözleşmesiyle Amerika'ya verin, biz devralalım diye bir ifade kullanmıştı. Şimdi bir Amerika eksikti Zengezur koridoru bölgesinde. Onlar da görünen o ki kafaya koymuşlar. Bu açıklama rastgele bir açıklama değil. Üzerinde konuşulmuş, düşünülmüş bir açıklama. Çünkü daha öncesinde hiçbir şekilde ABD Zengezur koridoruna dair orayı biz yönetelim, biz bakalım gelene geçene dememişti. Bunun sebebi çok açık kıymetli dostlar. Zengezur koridorundan hatırlanacağı üzere ilk böyle barış anlaşması imzalandığında ne geçmekteydi? İşte Ruslar orada güvenli bir geçiş koridoru oluşturabilir tartışılırken bugüne geldiğimizde Amerika ben de varım bu yarışta dedi. Niye? Sebebi çok açık. Zengezur koridorunun zaten birleşmesiyle birlikte, gerçekleşmesiyle birlikte açık bir şekilde Türk dünyasıyla tam anlamıyla kara bağlantısı sağlanmış olacaktı, değil mi? Sadece bu değil, aynı zamanda Çin'in o Kuşak projesinde de Zengezur koridorunun önemi oldukça büyüktü. Amerika hiçbir şekilde o bölgeyi Çin'in eline, Türkiye'nin eline vermek istemiyor. Bu açıklamadan bu çıkıyor net bir şekilde. Yani düşünsenize, Çin'in o Kuşak projesinden Çin'den gelen ürünlerin Avrupa'ya satışında bizzat Zengezur koridoru kullanılacaktı, değil mi? Amerika'da bu koridorda söz hakkına sahip olmak istiyor. Bundan dolayı böyle bir çıkış gerçekleştirdi. Ayrıca ABD'den böyle bir çıkışın gelmesi de Zengezur koridorunun hayati önemini bir kez daha karşımıza çıkarttı. Açık ve net. Amerikalılar bir şeyin kokusunu almasa gidip de orada biz de söz sahibi olalım, İşte bize verin orayı, biz yönetelim demezler. Demek ki lamıcımı yok bu mevzunun. Zengezur koridoru illaki olacak ve Amerikasız ve Rusyasız olacak. Bu süreçte şunu diyebilirim, şimdiye kadarki Ermenistan, Azerbaycan görüşmelerinde aslında en büyük problemlerden bir tanesi Zengezur'da karşımıza çıkıyordu. Her ne kadar Nikol Paşinyan bu konuda çok açık bir şekilde Zengezur koridorunu gelin açalım, hatta Turan mı istiyorsunuz, Suran yolu mu istiyorsunuz, olur seve seve biz de faydalanalım dese de kıymetli dostlar, görmüş olacağınız üzere akbabalar hazırda bekliyor. Rusyası bir yandan, hatta Azerbaycan'la Rusya arasındaki gerilimde Zengezur koridorunda Rusya'nın dışlanmasının da çok etkili bir faktör olduğu söylenmekte. Yani bu mevzuyu Paşinyan ne yapıp ne edip Ermenistan iç siyasetini ikna edip bir an önce halletmesi gerekiyor. Eğer ki Azerbaycan ve Ermenistan kendi arasında halledemezse görmüş olacağınız üzere meydan akbabalara kalıyor. Devamında hazır Amerika dedik kıymetli dostlar. Amerika'da şu günlerde gerçekten de ciddi bir politika değişikliği mevcut. ABD Başkanı Donald Trump daha öncesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşı iyi polisi oynarken özellikle şu 2-3 gündür kötü polis rolüne apaçık bir şekilde büründü. Mesela son olarak karşımıza çıkan haberlerde Trump Zelenski ile yapmış olduğu bir telefon görüşmesinde demiş ki Zelenski'ye, Trump Ukrayna'ya uzun menzilli silahlar verirse Rusya topraklarında derin saldırılar düzenlenip düzenlenemeyeceğini açık bir şekilde Zelenski'ye sormuş. Ayrıca daha durun bu kadar değil, Trump'ın Zelenski ile yaptığı özel görüşmede Moskova veyahut da St. Petersburg'u vurabilir misiniz diye sorduğu bildiriliyor. Zelenski'nin ise ABD eğer ki uzun menzilli füzeleri bize verirse bunun mümkün olabileceğini söylediği aktarılmakta. Allah Allah, Trump neden böyle bir şey dedi, değil mi? Çok basit kıymetli dostlar. Putin hiçbir şekilde Trump'ı dikkate almıyor. Trump'ın bilerek iyi polis rolüne büründüğünü çok iyi bildiğinden dolayı Vladimir Putin hiçbir şekilde Trump'ın barış çağrılarına cevap vermemişti. Trump'ın barış isteyip istemediği de zaten tartışılıyor. Trump'ın amacı basit. Eğer ki diyor acıyı
kalplerinde, kendi içlerinde hissederlerse, Sankt Petersburg olsun, Moskova vurulursa Putin diplomasi masasına kendi söylediklerine göre oturacakmış. Düşünceleri bu yönde, işte ATACMS füzeleri veyahut da Tomahawk füzelerinin verilmesi gündemdeymiş. Ayrıca bugün yine Donald Trump'a bir soru soruldu. Vladimir Putin'e güveniyor musunuz denilmişti. Trump diyordu ki ben kimseye güvenmem. Ama Putin'le çok iyi anlaşacağımızı düşünüyordum. Hiç de beklediğim gibi olmadı. Süreç halen devam ediyor. Ama Vladimir Putin'le telefonla görüştüğümüzde her şey çok iyi. Hava çok hoş ama akşam saatlerine geldiğimizde Kiev'de bir tane binayı vuruyor. Bu kabul edilemez diyordu. Tabi bu açıklamalarla birlikte artık Ukrayna-Rusya savaşında yeni bir dönemde aslında başlamış oluyor. Patriotlar bilineceği üzere önümüzdeki günlerde Ukrayna'ya sevk edilecek ve parasını bizzat Avrupa Birliği'nin ödeyeceğini duyurdu Trump. Yani beleşe vermiyoruz, Avrupalılar bize para verecek, biz ticaret yapıyoruz dedi. Ama önümüzdeki günlerde Vladimir Putin'den en azından Trump'ı birazcık dizginleyecek açıklamalar gelmediği müddetçe Trump elindeki kozları yavaş yavaş uygulamaya başlayacak ve ayrıca Rusya'ya ek yaptırımların da yine masada olduğunu duyurmuştu. Yani Rusya-Ukrayna savaşında bırakın bir barış görüşmesini, bırakın bir duraksamayı, belki de eskisinden daha şiddetli bir hal karşımıza çıkacak. Yani öyle bir durumdan bahsediyorum ki geçtiğimiz dönemlerde NATO çok gereksiz diyen Trump mesela bugün NATO çok iyi bir şey. NATO özellikle de küçük ülkelerin büyük ülkelere karşı savunulmasında oldukça etkili bir rol üstleniyor. %5'lik hani savunma sanayi harcaması var diye ülkelerin kendi gayri safi harcamaları içerisinde. Bu da diyor kabul edildi zaten son liderler zirvesinde. Bundan dolayı NATO'da her şey yoluna gidiyor. NATO iyidir demekteydi. Yani Rusya'dan beklediği yanıtı alamayınca Trump bu şekilde tehdit yoluyla Rusya'yı masaya oturtmaya çalışacak. Hep birlikte bir Azerbaycan'a gidiyoruz. Kıymetli dostlar, Azerbaycan uydu alacak. Yaklaşık 1 milyar dolar değerinde bir uydu ihalesi vardı Azerbaycan'da ve uydu ihalesinde yavaş yavaş artık finale kalan şirketler meydana çıktı. Azerbaycan iletişim altyapısını küresel bir merkez haline getirme ve jeopolitik etkisini artırma hedefi doğrultusunda tahmini değeri 800 milyon dolara ulaşabilecek dev bir iletişim uydusu ihalesi için son aşamaya geldi. Bu stratejik projede finale kalan 4 şirket arasında Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ta yer alırken İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi Fransız-İtalyan ortaklığı Thales ve SpaceX gibi güçlü rakiplerle yarışıyor. Azerbaycan'ın talepleri ülkenin gelecek yıllardaki iletişim ihtiyaçlarını karşılayacak. İsrail'in Dror bir uydusuyla benzer şekilde uluslararası standartların en üst seviyesinde bir uyduyu içermekte. Beni sevindiren ne oldu biliyor musunuz? TUSAŞ olarak rekabet edilen firmaları gördünüz mü? Yani TUSAŞ'ın bir uydu geçmişine baktığımızda öyle 15-20 yıllık devasa bir uydu geçmişinden bahsedemeyiz. Daha biz Türkiye olarak uydu konusunda evet çok büyük çalışmalar yapıyoruz ama dünya standartlarına baktığımızda inşallah daha çalışmaların başındayız. Çok daha iyi yerlere geleceğiz uydu konusunda. Ama TUSAŞ'a olan bu güven, TUSAŞ'ın 3 tane dünya devi kendi alanında finale kalması gerçekten de benim için çok önemliydi. Son olarak da hep birlikte bugün bir Suriye'ye gidelim mi? Suriye'de Dürzülerin hareketliliği mevcut. İşgalci İsrail'in desteğiyle birlikte Suriye'nin güneyindeki Süveyda kentinde Dürzülerin bir ayaklanması söz konusuydu yaklaşık son birkaç gündür. Bugün itibariyle Suriye ordusu Süveyda kent merkezinde kontrolü tam anlamıyla sağladı. Gerek emniyet binası gerek valilik binasında tamamıyla artık Suriye ordusu mensupları bulunmaktaydı. Kontrol sağlandı kısacası ve ayrıca Dürzi liderler de artık yavaş yavaş ateşkes, anlaşma açıklamaları yapmaktaydı. Gerilim kısacası bölgede düştü ama bölgede gerilimin düşmesini istemeyen tek bir ülke var. Tahmininiz doğru. İşgalci İsrail. Mesela İsrail'den bugün açık bir şekilde Suriye'de yaşananlara ilişkin bir açıklama gelmişti. İsrail Başbakanı Netanyahu ve Savunma Bakanı Katz bugün diyordu ki orduya Süveyda'daki Suriye ordusu ve silah depolarına derhal saldırı düzenlemesi talimatını verdik. Suriye güçlerinin Süveyda'da konuşlandırılması İsrail için bir tehdit. İsrail Suriye'deki Dürzülere zarar gelmesini önlemeye kararlıdır. Suriye rejiminin Dürzülere zarar vermesini önlemek ve sınırlarımıza bitişik bölgelerin silahsızlandırılmasını sağlamak için çalışıyoruz demekteydi Netanyahu ve Katz. Bundan sonra ben size diyeyim sürekli Suriye'yi Dürzülerle tehlikeye atmaya çalışacaklar. Ara ara böyle Dürzülere gazı verecekler, el altından belki silah ulaştıracaklar ve Suriye'deki o birlikteliği, Suriye'deki huzur ortamını bozmaya çalışacak İsrail. Suriye'de İsrail'in kullanacağı pek koz kalmadı. Bir tane kaldı. O da Dürzüler. Çünkü niye? YPG, PKK mevzusu Amerika Türkiye'nin istediği konuma şu an net bir şekilde resmiyeten
gelmiş durumda. Yani evet, sahadaki gerçeklikler şu an farklı olabilir ama Amerika geçtiğimiz günlerde ilk defa YPG eşittir PKK dedi. Bu açıklamaları İsrailliler görmüyor mu? Görüyorlar ve sıkı sıkıya da takip ediyorlar. Amerika'nın A dediği bir şeye nasıl İsrail çıkıp da B desin veya bu siyah diyorsa Amerika, evet siyah diyecek, beyaz bile olsa. Yani durumu anladınız mı? Eğer ki Ahmet Şara yönetimi Dürzileri kendi ülkesinin iç meselesini kendi başına halledebilirse, ki görünen o Dürzi liderlerden açıklama geldi ateşkese dair, İsrail tam anlamıyla Suriye'den def edilecek. Zaten özellikle Suriye'nin karışık olması en çok İsrail'in işine geliyor. Türkiye'yi bölgede rahat bırakmak istemediklerinden dolayı Suriye'yi her gün böyle at koşturacakları, her gün böyle ansızın bir operasyon yapacakları bir bölgeye çevirmek istiyorlar. Zaten gün içerisinde de Süveyda kent merkezi yakınlarında ara ara Suriye ordusuna hava saldırıları gerçekleştirmekteydi. Bakalım, bölgeye yine yakın takipte olmaya devam edeceğim diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu da gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Tekrardan 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.